semua, hari ini aku mau review mainan mobil dari Siku. Ini namanya Fat with Forestry Trailer. Kita dapat traktornya, trailernya, sama kayunya. Ini lucu banget. Terus ini namanya Unimog Fire Engine with Boat. Di sini kita mendapat mobil pemadamnya, trailer, sama kapalnya. Ayo kita buka. Ini kita bisa pasang trailernya ke mobil pemadamnya, dan kita bisa pasang kapalnya. Mainannya detail banget. Ada setirnya. Ini beli di Jepang loh. Sekarang kita buka yang ini. Ini juga bisa pasang ke traktornya. Ini bisa digerakin untuk ambil kayunya. Kayunya ada 6. Lucu banget ya. Kalau sudah, kita pasang karetnya supaya kayunya tidak berjatuhan. Sudah nih. Ini juga bisa dicopotin, jadi kelihatan bagian dalamnya. Ini ada nomor serinya 1645 dan 1636.